gusto ng balay. Alaan. Yan, taligi, lumot. Yan, pusat na lumot. Lagang bukid, balay, halaan. Tahong. Kano tahong dito, Nay? 25. 70. 90. Ayan, may talaba. Talop. Meron ding hindi talop. Ayan, malalaki talaba. Ano, boss? Giant alimango. Ito po. Bagoong. Talaba. Tahong. Hindi ka na kilo. Magkano po kilo na yung talaba? 60 kilo talaba. O, lalaki o. Yummy po. Hulog pa.